Ingat ya, ini hanya permainan. Menang kalah nggak jadi soal. Dan setelah itu nggak boleh ada dendam. Paham? Bagus. Hah? Lah, Tong. Seragam model apa? Lah, itu Ustadz kepriben jadi wasit. Nganggo ceramah kayak muludan bae. Oh, nih. Sabar kenapa sih, Pok? Heh. Inyong wis ora sabar. Inyong pengen delok si Mamat ngobrak-abrik. Udah. Yang penting Bang Samin ngelatih lu semua supaya lu menang lawan timnya Sintong, ya. Ya deh, ya. Tong, siapa sih yang ngeroyok lo? Kita bertiga udah gregetan nih. Iya, Tong. Kalau tahu nanti kita balas, Tong. Alah, udah jangan dibales. Kagak apa-apa. Besok Tong bisa latihan lagi kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kebetulan banget lu semua pada kongko-kongko di mari. Gua kasih tahu ya sama lu pade. Pokoknya besok nih, kalau si Entong udah sembuh, lu kudu mesti latihan bola lagi. Pokoknya Pak Salim yang bakalan langsung turun tangan buat ngelatih lu pade. Emangnya Pak Salim bisa main bola? Iya, bisa. Lah, pakai ditanya lagi lu, Tong. Berapa lama gua jadi anak gawang? Pokoknya lulus semua. Entar gua ajarin bagaimana jadi kiper yang baik supaya lulus semua kagak bakalan kebobolan. Oke, gimana? Setuju? Setuju. Sekarang abang mau ngajarin cara menembak bola ke gawang. Perhatiin ya. Jangan begitu dong. Lu liatin. Pertama boleh taruh sini ya. Nah, Mamat, kamu ke sana. Ke gawang. Udah tahu. Emangnya Bang Samin bisa nendang? Tenang aja lu, liatin. Yeah. Haha. Tendangan apaan tuh? Ya. Aneh. Nang sabar, masih ada bola yang kedua. Percobaan kan, dodol aja kalau ngecobain kagak enak. Untuk yang kedua kalinya, liatin semua. Yeah. Pasti melambung nih bola. Melambung. Kagak masuk. Tuh, iya kan? Kata gue juga melambung. Tendangan apaan lagi tuh? Melambung. Tenang. Masih ada yang ketiga. Nenek-nenek nyunyung tetampah pergi ke sungai bercuci kaki. Tidak kurang suatu apa biar dipanjangin. Milik rejeki. Apaan sih tuh? Ya doa bola dong. Ah. Gak bakalan gol deh. Gimana caranya kiper nangkep bola yang benar, ya? Sekarang lu tes dah gua. Bisa nih. Gila lu, pelan-pelan aja nendangnya. Ah, sakit nih pala gue. Ingat ya, ini hanya permainan. Menang kalah nggak jadi soal. Dan setelah itu nggak boleh ada dendam. Paham? Bagus. Hah? Lah, Tong. Seragam model apa? Lah, itu Ustadz kepriben jadi wasit. Nganggo ceramah kayak muludan bae. Oh, nih. Sabar kenapa sih, Pok? Heh. Inyong wis ora sabar. Inyong pengen delok si Mamat ngobrak-ngabrik jaringan si Entong. Emang, gua juga kagak sabar ngelihat si Mamat ngacak-ngacak gawangnya si Entong. Emangnya ikan pari apa? Bisa obrak-abrik jaring orang. Ih, bujuk, lu cowoknya jangan kapretin ke gue. Ya ora sengaja, Pak Kayu. Aku kesel kewes. Heh, asal lu Jadi pemain yang paling hebat. Kok seragam lu begini modelnya? Iya, Pak Ustadz. Kita kan kagak punya uang, ya kan? Iya. Makanya pakai cat pagar. Cat pagar buat ngecat pagar masjid yang sisa kemarin? Iya. Ya kan? Iya. Masya Allah. Yaudah deh, kita mulai ya. Mat, pemain lo kok gede-gede? Maaf Pak Ustadz, aye ngambil anak-anak dari kampung seberang. Ini anak-anaknya tarkam-tarkam semua, alias tarikan kampung. Yang sportif, yang sportif. Mamat, Mamat, Mamat. Makan nih bom kenon gua nih, bom nuklir gua ya. Waduh, kurang ajar Mat, yang bener dong mainnya, jangan pakai ketus segala, main curang lo. Dari mana aturannya tuh? Ustadz, Ustadz. Hah? Bagaimana aturannya tuh? Masa main kentut? Pasti kan dia curang tuh. Biarin aja orang kagak ada aturannya. Dia mau kentut kan mau apa suka-suka dia. Emangnya lu kagak suka ngebangkis? Lu kalau mau ngelawan, mama kek kalau mama kek. Bocah, bocah. Ayo, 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 sekarang. Ini apa-apaan sih tuh daripada ribut? Nonton tuh nonton, malah pada ribut nih. Gua kasih kartu kuning lo pada nih. Awas sekali lagi gua kasih kartu merah nih. Yang pink gue, pink. Yang pink nggak ada yang pink. Mat, curang lu main ketutan. Suka-suka gua dong. Gua yang ngajak lo, bukannya lo yang ngajak gua. Pertandingan nanti malam yang menang siapa? Amerika apa Ceko? Hah? Kalau gue pegang Amerika, soalnya gue suka sama yang suka nyerang-nyerang. Buktinya aja Amerika bisa nyerang Irak. Ya kalau Entong mah Ceko aja. Entong sukanya yang kagak nyerang-nyerang. Oke, gimana kalau kita taruhan? Oh kagak. Mat, taruhan itu termasuk judi kata Pak Ustadz. Tong. Judi itu koprok, sabung ayam, togel. Itu judi. Tapi kan kata Pak Ustadz, taruhan itu judi. Oke. Ayo kita taruhan. Kalau lo bener, taruhan itu termasuk judi, gue bayar lo 10.000. Kalau lo salah, lo bayar gue 10.000. Gimana? Oke. Ayo. Oke. Ayo. Ayo. Oh iya Pak Ustadz, Entong mau tanya, kalau taruhan itu termasuk judi ya? Taruhan itu sama aja judi, Entong, jadi nggak boleh, ya? Iya. Ya, kalah. Mat, Entong kan bener, duitnya sini, Mat. Wah, tahun-tahun taruhan, kagak. Ini sini. Lu pada main taruhan ya? Hah? Jawaban gue jadi dibikin taruhan sama lo? Wah, lewatan. Ngaku nggak lo? Iya, Pak Ustadz. Masya Allah, nih anak baru aja dikasih tahu udah dipraktekin deh main judi. Ayo sini duitnya. Tong, sini. Mendingan ini duit gue masukin ke kotak amal, biar jadi berkah. Semua lihat nih, ya. Ini nggak boleh nih barusan begini nih, ya. Paham?